Lors de l'utilisation du widget de transformation, certains types de transformations font référence à un point de pivot, nommé également point d'ancrage ou encore en anglais Anchor Points. Cet Anchor Point est placé par défaut au centre de l'image lorsque nous la glissons dans une composition. On trouve également un autre moyen de redimensionner ce calque, représenté par cette boîte bleue constituée de 4 points de contrôle. Ce cadre se base sur la bounding box du layer, composée de tous ses pixels, qu'ils soient transparents ou opaques. En cliquant sur le coin inférieur droit de ce calque, nous pouvons le redimensionner en nous basant sur un point de pivot situé sur le coin opposé. Autograph dessine d'ailleurs pendant cette opération un pivot temporaire qui se placera sur le coin opposé. En manipulant le coin inférieur gauche, on voit cet Anchor Point temporaire s'afficher en haut à droite. Le Anchor Point du layer est donc temporairement ignoré. Lors de cette manipulation, nous perdons le ratio d'origine du layer, c'est-à-dire le rapport entre sa largeur et sa hauteur. Cliquons à nouveau sur le bouton Reset pour revenir à la transformation d'origine. Un menu situé en haut du viewer nous permet de conserver ou non ce ratio d'origine. Par défaut, cette option de scaling uniforme est en off. En activant ce scaling uniforme, manipuler un des coins de cette boîte bleue conservera le ratio d'origine. Nous avons montré que le redimensionnement se fait par un point de pivot situé sur le coin opposé. Mais nous pouvons passer en mode Center Scaling afin que ce pivot temporaire soit situé au centre de votre layer. Des raccourcis clavier permettent de naviguer entre ces modes sans avoir besoin de passer par les menus. Commençons par désactiver le scaling uniforme et repassons en mode Corner Scaling. Le redimensionnement se fait donc en fonction du coin opposé. Pressons à nouveau le bouton Reset afin de ramener le ballon au centre. Le redimensionnement est pour l'instant non uniforme, mais en pressant la touche Shift, nous pouvons verrouiller le ratio actuel. Si vous travaillez en mode Corner Scaling et que vous souhaitez conserver le ratio, il est important de presser la touche Shift avant de commencer la transformation. Il est d'ailleurs possible de relâcher le bouton Shift pendant la transformation, de définir un nouveau ratio pour notre calque, puis de represser à nouveau Shift pour verrouiller ce ratio. Avoir la possibilité de verrouiller ou déverrouiller ce ratio lors de la transformation permet une grande liberté. Gardez simplement en tête que lors de l'utilisation du Corner Scaling, il vous faudra presser la touche Shift avant la transformation pour conserver le ratio. Presser cette touche après le début de la transformation pourrait induire une anamorphose que vous auriez peut-être du mal à détecter. En cas de doute, vous avez également la possibilité d'activer de manière permanente l'Uniform Scaling. Il est aussi possible de passer dynamiquement du mode Corner Scaling au mode Center Scaling. Il suffit pour cela de presser pendant le mouvement la touche Ctrl ou Command sur Mac. En regardant le menu en haut du viewer, on voit que l'icône change lors de la pression de la touche Ctrl. Après avoir défini les comportements par défaut, vous pouvez donc utiliser les touches Shift et Ctrl afin de dynamiquement passer d'un mode à un autre. Prenez quelques instants pour vous habituer à ces différentes options, elles vous permettront de travailler extrêmement rapidement par la suite. Vous pourrez ainsi à la fois utiliser le widget de transformation et ses différentes options, mais également la boîte bleue englobante permettant de redimensionner votre layer. Gardez à l'esprit que les touches Ctrl et Shift permettent d'inverser le comportement défini par défaut. La touche Ctrl régit le point de pivot temporaire, alors que la touche Shift permet de conserver ou non le ratio d'origine. Dans cette vidéo, nous avons appris à utiliser la cache de transformation, à utiliser les modes de scaling Center et Corner, et activer ou non l'Uniform Scaling.